Genau, mit dee dann schießen wir los jetzt zu Brotato. Ich muss jetzt mal kurz schauen, was der macht halt. Kann man Jäger nochmal probieren? Weil ich hab's noch nicht geschafft, dass ich das mach. Schaden bis zum Ende der Welle, wenn du Schaden erhältst. Plus 5 Schaden. Lol. Also ich krieg schon, desto mehr Schaden ich krieg. Masochist. Gehen wir einfach mal auf 3, oder? Dann fangen wir mit 100 minus an. Okay, jetzt war ich schon wieder zu spät dran zum Schauen. Frage ist, auf was geben wir denn da jetzt? Auf was geben wir denn da jetzt? Geld hier mit irgendwas Besonderem? Plus 10 Max, plus 20 LP Reg, 8 Rüstung. Dann geben wir einfach mehr Rüstung, würde ich mal sagen. Ein Schaden für 20. Oh, das ist. Oh, das war vielleicht gar nicht so dumm gewesen. Wenn man nur auf 8 geht, dann. Lol. Musst einfach nur viel Damage kriegen. Desto mehr Damage du kriegst, desto mehr. Oh lol, Alter. Das ist genius. Das ist genius. Sind wir schon bei 0? 35. Hey, da haben wir 1 Prozent schon jetzt schon mal. Das ist schon mal gut für uns. Gehen wir einfach auf Max LP, da, würde ich mal sagen. Und mehr Ding. Den können wir annehmen. Lol. Das ist ja saugeil. Na, das macht schlechter. Bist eigentlich so schnell wieder auf Normallevel. No, jetzt hab ich nicht geschafft. Der hat mich geritzt. Max-Ding. Oh, Ausweichen. Na, Ausweichen ist schlecht. Müsste aber eigentlich minus Ausweichen gehen. Dass wir mehr Damage kriegen. Dass wir wiederum mehr Schaden machen. Müssen wir eigentlich voll Rüstung gehen, dass wir wenig Schaden kriegen. Aber dass wir Schaden kriegen. Jetzt kriegen wir halt schon 3 Damage. Okay. Oh, 15 Prozent schon jetzt schon. Das ist echt crazy. Lebensabzug, das, das. Mir müssen mal nur uff Life Rack gehn. Das is mir noch ganz wichtig. Also wenn es so weitergeht. Die machen jetzt zum Beispiel schon fei zwei Schadn. Mir haben jetzt neun Rüstung. Die machen jetzt einfach schon fünf Schadn fast alle. Jetzt wird's dann schon knäpplich mit dem Leben. Ja. Mir merkt, jetzt wird's schon e bissel, Entschuldigung. Muss mir grad mal mehr Schadn holen. Itempreis. Das Alien holen mir uns natürlich dann einmal. Oh, mir haben jetzt schon 12 Ausweichen. Nicht unbedingt gut. Oh, jetzt wisst ihr, uff was mir gehn müssen. Mir müssen halt uff medizinisch gehn, dass ma sich die ganze Zeit healt, wenn ma attackt. Oder? Nein. Ich glaub, dass ma sich einfach uff Lebensrack ballern muss. Ja, du kannst den einfach irgendwann so ins Leben ballern, ne? Oh, LP Rack, Life. Bam, bam, bam. Oh, das kann ma nimmer. Das Endchen, der muss speichern. Aha. Ich komm gar nimmer so weit, weil ich zwei Schadn hab schon. Ach, bei die Kleinen einfach schon zwei Schadn. Aha. Ja, okay, mir haben jetzt schon 50 Prozent, das is natürlich nicht bad. Oh, mir war Life Rack gewesen, fuck. Schmeißen mir dann mal den Schadn noch rein. Das nehmen mir uns noch. Das können mir aa nimmer. Das Ziel war irgendwie, dass mir uff 100 Life Rack kommen. Ja, da können mir übel einige grinden, ne? Viel Leben, viel Life Rack. Viel Rüstung. Das is ja aa wurscht, ob's gut gescaled oder nicht. Damit schon bei 100 Schadn mehr. Lol. Das is so krass einfach. Warum is das so brutal? Rüstung. Das. Ey, das is krass. Ich hab noch e bissel des. Sperren mer uns. Dann hemmer ko Geld mehr. Awwer des kenne mer noch mitnemme. Alter. Kimm gar net hie. Das Problem, dass die alle so viel mehr Schadn uff emol machen. Mer gar nimmer richtig neikommt mit em Healen. Lol, ey. Es is un bleibt einfach Damage Race, dieses Game. Jetzt hab ich wieder net gesiehn, wie viel Schadn das macht hat. Nemme mer. Max LP, nemme mer. Rüstung, nemme mer. Des nemme mer, des nemme mer. Nemme mer. Nemme mer, nemme mer. Nemme mer. Speichern, speichern. Oh, das is so geil. Un das macht so Bock halt. Weiß net. Wenn die Tanks jetzt so viel Damage machen, dann die natürlich aa mehr in die reistellen, awwer die machen einfach immer noch zu viel Schadn. So. 138. Lol, das is ja voll mein Charakter. Genau wie der Werkmeister, den lieb ich ja. Nimm weg. Life Reg. Nimm, nimm. Oh, Jagdtrophäe. Oh, Verbrauchsding wiederherstellen. Jo, das is mega. Brauchen mer net. Das kenne mer mol nimmer. Ah, jetzt kommt der Elite-Gegner. Also, ich weiß net, was der macht, awwer hey. Ah, der spawnt die komischen Dinger. Das war das. Das war der. Der macht 185% Schadn, oder? 200, Alter. Mir haben net mehr geschafft, obwohl mir so viel Schadn machen. Ja, nimmer. Nimmer, Alter. Ah, scheiße, mir hätten das Äffchen nemme müssen. Wurscht. Kenne mer jetzt net ändern. Das is aa mega, do braucht mer net lang steh bleiben. Die is aa mega, awwer das brauchen mer jetzt net. Genau. Also jetzt starten mer schon mol standardmäßig mit net Minus. Also mir machen einfach die ganze Zeit nur Plus-Damage. Un zwar richtig. Kann mer jetzt prinzipiell uff Crit gehn. Prinzipiell müsst dat eigentlich nur gegen gehn kenne. Nochmal 28 Life weg. Vielleicht e bissel die Dicken dodgen. Alter, der is mal übel krass. Starten wir mit 18 Schone so schon. Nimmer. So, dann tät ich jetzt gern auf Grit gehn. Grit. Des. Bam. Schwer. Ah, das war eigentlich dumm, gell? Mir kenne ko große Waffen nemme. Weil das ja eher blöd is. Ja gut, fünf Waffen sollt genauso funktionieren. Okay. Okay. Ich müsst mal rumrennen, nur wegen Ding. Was wollt ich denn jetzt eigentlich? Grit wollt ich denn. Oder Life Rick. Ja, 5 Wellenring, das selbst jetzt e bissel late. Schauen wir mal, wie viel Damage können wir zusammenkriegen. Wir haben jetzt bis 67. Alter, du kannst gar nicht so viel einlaufen, dass du Damage kriegst teilweise. Hä? Was zum... Wir haben jetzt erstmal 148. Wie viel Rüstung haben wir eigentlich? 18. Ja. Also, ich kann gar nicht so viel Ding. Ich glaub, 200 irgendwas haben wir gehabt. Kann der eigentlich Crit mal haben, oder? Einfach Max LP dann. Okay, dann halt nicht. Wie viel Crit haben wir eigentlich? 16 % bloß. Ja, bloß 16 % Crit. Oi. Das is schon Gefahr 3, oder? Ja. Solide 3, aber Space TV, das war so ein Nuller wahrscheinlich. 200. Jetzt hab ich widder net gsehn. Ah. Na, des brauche ma net. Des brauche ma richtig. Mir brauche mehr Gegner eigentlich, ja. Ja, des kenne ma übernemme. Oh. Geisterachs 4 nemm ich auf alle Fälle emol. Welle 17 erst. Uiuiui. Macht jetzt schon so viel. Des is des Problem, weil die Tanks so viel Damage noch machen. Die net von Haus aus so viel Schadn machen. Wie gsagt, ich darf mich einstelle, die. Die machen einfach zu viel Schadn. Also e bissel Leben im linken Blick haben. Dass ma net aus Versehen mol wegstirbt. Wenn ma da so durchrennt. Oh, Alter. Alla her den Crit. So, die hole ma uns jetzt. Dann. Des kenne ma uns jetzt net holen. Dann nemme ma e bissel rollen. Vielleicht kriege ma irgendwas. Ah, des is schon sinnvoll. Oh ja. Gut, dann kenne ma jetzt halt mol des upgraden. Upgraden. So, 76. 98. E bissel ausweiche müsse ma natürlich. Jetzt alle in uns erinnern, des is jetzt aa net so geil. So. 193. Oh, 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 oh. Muss ma e bissel gucken, dass ma net allzu viel Schadn kriegen. So, abwarten einfach. Oh ja. Ja. Ich möcht eigentlich noch mehr Crit haben, aber okay. Halt net. Alter, des is so krank einfach. Des is einfach. Ich kann einfach überall durchlaufen. Wenn ich nur mehr Life Leech hätt oder so. Jetzt war vielleicht LP, Lebensraub. Lebensabzug war mega jetzt wahrscheinlich. So. Komm her, du. Schaut's eich des an. Okay, mir haben jetzt, glaub ich, die letzte Runde, ne? Wenn ich jetzt richtig gesehen hab. Dann werd ich jetzt mit die austauschen. Gut. Aha. Ja, servus, Seppi. Frage is, wie viel Schadn brauche ma für ihn? Easy killen. glaab, zu killen is jetzt net das Problem bei dem. Oder überleben. Ja, genau. Ich risk jetzt einfach nur, dass ich stirb, Alter. Genau. Genau. Jetzt hab ich grad gemeint, dass ich verloren hätt. Stachelschild. Oh lol, gibt's a nei Ding? Na, das gilt einfach auf Rüstung. Oh, geil. Das hab ich gar net realisiert. Jo. First try, first run. Easy cheesy. Gut, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Like da. In der nächsten Folge schauen wir uns was anderes an, aber mal schauen. Also, aber probiert's das mal aus. Also, das war jetzt einfach grad einfach nur ausprobiert. Das war net mal irgendwie OP-Build oder sonst was. Also, bis zum nächsten Mal. Arrivederci.